Ngamazi tunywa niyo basogokuru na basogokuruza bacu ngo banwa, ngo ni nayo na ba Mose na ba Adamu na Eva banwa, ngo kandi ngo ntiyigera ahinduka, ngo ni nayo n'abazodukomoka ko bazokoresha mu myaka amajana iri imbere. Ibi bisa nk'ibitumvikana. Ni gute amazi yatanguye gukoreshwa kuva Imana yarema abantu kugeza ubu atigera ahera? Ko kuva kera amwe bayatekesha, ayandi bakayanwa, ayandi bakayoga, ayandi bakayamesesha, ni gute adahera? Jewe jenyene iyo nameshe nkoga, nkateka, nkakora sport, nkayanywa, simbura n'amaburiburi amabido 2 nkoresha. Aho ni ku munsi umwe gusa, kandi aho ni jewe jenyene. None amamiliyari darenga 7 agize isi, ku munsi umwe akoresha amabido angahe? Ikindi kandi katari uyu munsi gusa, kwaheze imyaka irenga amamiliyari ayo mabido bayakoresha, ni kubera ikadakama? Mbega bigenda gute? Okay. Vyose biva Kumana. Nkuko twese tubizi, ibihema byose bifise ubuzima hano ku isi bikenera amazi. Ibiti, ibitegwa, ibikoko n'abantu. Iyi si tubako igice kinini cyane kigizwe n'amazi. Yayandi adahinduka, amwe ahora ari yayandi kuva kera cyane kugeza n'ubu. Iyo izuba ryatse, ubushuhe bw'izuba butuma amazi ari mu nzuzi, mu biyaga, mu mabahari no mu maoseya ashuha. Ayo mazi yamaze gushuha bituma bira agatangura kugenda amwe namwe atumuka canke ahinduka umwuka ushushe, akaguruka akaduga mu kirere nk'umwuka w'amazi. Uko uwo mwuka w'amazi ugenda uduga mu kirere ukagera kure, ni nako ugenda ukanya buhoro buhoro, ukagera naho uhinduka nk'utubuye duto duto tw'amazi, kugeza igihe uhindukiye igicu. Uko ayo mazi abandanya kuba menshi mu kirere, kandi ikirere kikaba kitoshobora kuyagumana yose mu kirere, amwe muri ayo mazi aca yimanukira akagwa, akiyizira hano ku isi. Amwe agwa nk'imvura, ayandi nk'urubura canke utubuye tw'amazi, ayandi akagwa nk'udufufu tw'amazi benshi bakunze kwita neje. Ayo mazi ageze ku isi atemba aja mu nzuzi, mu biyaga, mu mabahari n'ahandi. Iyo atemvye aja aho ndakubwiye, arongera agashuha bitewe n'uko izuba ryatse, akongera agatumuka, akisanga yasubiye mu kirere, akaja guhinduka ca gicu twavuze haruguru. Ayagwa mu ivu yo aranyengetera mu ivu, kugeza ageze ku ibuye rikomeye cyane riba munsi y'ivu, munsi y'aha turima, aha twubaka amazu, aho ni ayo mazi yigira. Niyo agaburira ibitegwa biba ku isi, niyo kenshi avamwo amasoko y'amazi abantu bavoma, niyo atuma abantu n'ibikoko bibaho hano ku isi, niyo abitunga akabimara inyota. Iyo uhema, nta amazi uba uri kurarekurira mu kirere. Iyo ibiti bihema navyo nuko, nta amazi biba biriko birarekurira mu kirere. Yayandi aba yabaye amabuye canke neje twavuga, iyo ahuye n'izuba nayo, amwe aratumuka akaja mu kirere, ayandi akayonga agatembera muri za nzuzi na vya biyaga twakubwira. Aho yogwa hose birangira asubiye mu kirere nk'umwuka w'amazi, agakora igicu kiva mu imvura. Ayo woga, ayo mesesha, ayo utekesha, ayo unwa, ayo ukoropesha, iyo adatumutse aratemba, akaja mu nzuzi canke akanyengetera mu ivu.
akongera akagaruka ku isi biciye mu biterwa, ibiti, amasoko, ya yandi nayo atemba aja mu nzuzi, nazo zitemba zija mu biyaga. Amazi yo mu biyaga canke mu nzuzi, canke yaba y'urubura, canke uko yoba ameze kose hano ku isi, iyo ahuye n'ubushuhe aratumuka, akaduga mu kirere, agakora igicu. Ico gicu gihinduka imvura, guco ugasanga amazi ahora hano ku isi, ugasanga amazi ahora ari yayandi, ntiyigera ahera. Niyo mpamvu bavuga ngo amazi basogokuruza bakoresha niyo natwe turiko turakoresha, ni nayo n'abazodukomoka ko bazokoresha. Mbega wari ubizi? Reka ndakubwira kandi kantu utaruzi. Burya ngo niyo umuntu apfuye canke ikindi kintu cyose kiba ku isi gipfuye, kivamwo amazi mbere na mbere, amazi agasubira mu yandi. Kandi nk'ubu ntiwari ubizi? Ntiwari uzi ko niwapfa amazi akugize azonyobwa n'abandi bantu bazoba bariho muri ico gihe? Nimba utari ubizi rero ndabikubwiye bimenye. Aha ni wacu ku Muhana TV. Burya jewe nitwa Gusenga Derrick. Kora subscribe canke abone twibanire, amazi akugize atarakuvamwo, tubona n'ubutaha Imana ibishatse. Imana iturinde, Imana ituzigame, kuko vyose biva ku Mana. Okay.